Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye saraṇaṃ saraṇaṃ cittaṃ tisaraṇasaraṇaṃ, idha lokaṃ neva bhummā, bhummā ca devaguṇagaṇagahaṇabyāvaṭā. Sabbakālaṃ iti harantu devā varagaṇagahameyye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ. Munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ mayhiṃ kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhukaṃ, sabbe taṇ-anumoditvā samaggaṃ sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavantu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivāreyya attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ī-vicchika-maṇisappa-ādibhi iñjatulīsa-dūkara-mahiṃsa-ārakkhārakkhasādī nānapparādo vā nānārogato vā nānāupaddavato vā rakkhaṃ gaṇhantu. Maṅgalasuppaṭittiyāto mya yaṃ maṅgalaṃ dvādasahi jinesu sasevakā sotthānaṃ nātikiñcanti, aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ sabbalokahitatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantavaṇṇā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya icchābhāsi: Bhū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Āsevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Ratanasuppaṭittiyādo mya paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyoti. Sampatitapāramiyo passa mahāpariccāge lokadassanīyaṃ ñāṇadassanīyaṃ buddhadassanīyanti diṭṭho cariyāyo majjhimābhāve gabbhāvakkantiṃsāne piṇḍakamanapadānassanīyaṃ bodhipallaṅke mārāvisoraṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu dutiyamā rattiṃ parittaṃ karonto āyasmānanādeyo viya aggayoññaṃ cittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ dukkhaṃ maraṇaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ. Tasmā hi ne rakkhatha appamattā yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ. Na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ tejagācecca munisamāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ paṭṭhānaṃ cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppaṇussā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātaihi asammākampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīra paññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā na te bhavadhammamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakalaṃ diṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto sañcāpi tāni abhabba kātuṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā pāpā so tassa paṭicchadāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe merusambughidhakke gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesesi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado arahato anuttaro dhammavaraṃ adesesi idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mettaṃ supatiṭṭhāto miyassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ. Yañci cevānurussanto rattiṃ devamatānino, dukkhaṃ supatiṃsu sabbamhā kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yattha jānamānā abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulessu ananugiddho. Na ca khuddamā manasī kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtenti tā tvā thavarā vanavā sesā thīnā vā yāvamānā majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamārussa ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ aparimāṇaṃ. Mettassa sabbalokasmiṃ mānasamvare aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca sabbadā averamasabbadā. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Gaṇhāsūparittaṃ. တရားတော်မြတ် sabbasīvisajātīnaṃ dīpamānakatā viya, yaṃ nāsebhi visaṅkhuddhaṃ sesesāpi parisaraṃ, anakkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ iyappatehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ taṇhaṅkaromākehi ca, apādakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, upassika satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Kataṃ me rakkhā, kataṃ me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Gaṇhāsuttaṃ niṭṭhitaṃ. Morasūparittaṃ. တရားတော်မြတ် pūjitaṃ bodhisammāre, dīpaddhaṃ moraroniyyānina saṃvihitārakkhamā satthavānecarā. Jinaratanaṃ varamānābhi neva sakkhesu gaṇhesu brahmamānāni akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā parittassavanto paṭhavī sabbaso tānaṃ namassāmi parittassavantaṃ paṭhavī sabbasaṃ tejaṃ guttaṃ varemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā veduṃ sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā parittassavanto paṭhavī sabbaso tānaṃ namassāmi parittassavantaṃ paṭhavī sabbasaṃ tejaṃ guttaṃ viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā veduṃ sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappati. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Vatthasūparittaṃ. တရားတော်မြတ် pūjitaṃ bodhisammāre nibbattaṃ vatthacariyaṃ atthadesena dāvaggi mahāsattaṃ uppajjati. Tejasā sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ kampadhāri mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo sijjhāto jayānuttayā tena tejena kāmi tejagiriyamuttamaṃ vijjetvā dhammabalaṃ siritvā pubbake jine. Tejabalamuttamaṃ tejagiriyapakāsahaṃ santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Dasettha kate pañcamā abhiccālito diggī uvajjeti soḷasa karīsāni udakaṃ petvā yathā sikhī tejena me samo natthi esā me tejapāramī. Vatthasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Sakkhiṃ devamahārājaṃ sabbe hoti samāgamo, saṇhāpāleti saṅghāti nāsāmi bhūtaṅkhaṃ. Sabbe yeva samādeṭṭhā sabbe kuveṭṭhā satthavā, sataṃ satamadviññāya seyyo hoti na pāpiyo. Jayanti ve rājā raṭṭhā tusitā atho tariyampi seyyaṃ upādi tiriṃsadhammo na seyyaṃ upādi, sanno have sāmīpo etayāti nabhañca dūre paṭhavīca dūre pāyaṃ samuddañca sadā ahu dūre tato have dūre aṭṭhayaṃ vadāni tiriṃsadhammo attariṃsa rājā. Arahaṃ bāhi anācaraṃ sugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇatibhuvasamaramakaṃ sugataṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ.